Ya, ibu-ibu, soe seunang ureueng gasien ngon ureueng kaya? Soe seunang? Hai ureueng le pangkai ngon ureueng hana pangkai, soe seunang? Seunang ureueng hana pangkai. Meuhèk tan. Keuneuk meukat hana pangkai, jauh blang hana blang. Keuneuk dudoe dah. Uroe nyoe geutanyoe tapeuudép acara nyang lagèe nyoe, tapeugöt tausiah. Nyoe adalah hal nyang terpenting untuk perang keujahilan. Keujahilan nyang na bak droe, keujahilan nyang na bak ureueng laén, taprang. Cara prang ngon peue? Ngon ileumèe, kon ngon beudé. Tajak beuet, jak mita ileumèe keu peue? Untuk peugadôh bangai, peugadôh jahé. Pat nyang na majlis taklim, beuna tanyoe inan. Bak saboh watèe meunyeusal beuh meunyoe miskin ileumèe. Uroe nyoe, nyoe hana meunyeusai, teungoh tapike peue laén. Uroe nyoe nyang meunyeusai, igob le bajèe, itanyoe niet, igob le hareuta, itanyoe gasien. Weueh, teukeudeh keudroe. Hana peureulèe jak peue ata nyan. Biasa ju mantong. Nyang jeuet keu weueh teuh, meunyoe hana pangkai tamong syeuruga. Ci pike lé, buet ci pike. Hana le bajèe. Peue nyang ka kureueng that teuma hana le bajèe? Ladôm na ureueng nyoe, nyoe, bacut bajèe beulagak, ngata hui ka lheueh lé gob. Udah, kadang miteupeu that. Dong na ureueng geupike watèe gobnyan lagak that bajèe nyan ureueng habéh tahôi ka lheueh nyan. Geujak udai tahôi. Tapi dia ureueng laén na tahôi. Thon, thon, ku tahôi. Sideh lagak that bajèe. Na turi tu. Tanyoe lagèe dipike keu bawah tu. Ureueng kaya that meunan cit. Cit ka lheueh ureueng kaya. Ya, ibu-ibu, soe seunang ureueng gasien ngon ureueng kaya? Soe seunang? Hai ureueng le pangkai ngon ureueng hana pangkai, soe seunang? Seunang ureueng hana pangkai. Meuhèk tan. Keuneuk meukat hana pangkai, jauh blang hana blang. Keuneuk dudoe dah. Ié ureueng le pangkai. Hana teuma piôh hèk. Ié ureueng mita siaré poh 8 kacok bak idong deungoe. Ié ureueng mita siton, 12 malam mantong meuneuk, poh 12 malam mantong meuneuk binéh jalan. Hana teuma piôh. Gob ureueng sagai mangat. Gobnyan droe hana teuma piôh. Nyang paleng meunyeusal seubeuna jih, watèe maté, nyan peureulèe ilmu nyang beumanfaat nyang teusimpan di dalam dada. Peureulèe amal keubaikan. Watèe nyan deuh hana makna rumoh nyang cukup lagak, peurabot mewah nyang ka takeubah deuh hana makna sapeue. Trok lam kubu keudeh, ureueng gasien ngon ureueng kaya saban hi. Nyang meunan? Hai meusapat lam kubu ureueng gasien ngon ureueng kaya, kon saban hi. Ureueng tari ngon ureueng hana tari watèe trok lam kubu, na beda hi? Saban hi, aja keu tuleueng. Pai pajoh lé ulat. Man meunyoe teungoh dara, teungoh muda, si mandum tadi. Hai, nyoe teungoh dara, mana saya bilaka. Ya? Watèe ka tuha lagak teuloh. Laju ureueng bak geupeutheun droe geuh habéh adak jih bèk tuha-tuha. Hana patah peutheun, tuha tadi. Hai nyoe teungoh muda, teungoh teucét, teucét droe jitem dari lah. Sôk bajèe pih beulagak dari cit. Watèe ka tuha, cicét. Ya. Taboh li, taboh cila, itu nyoe igoe hana lé. Tadi. Taboh li bak tembok, bak bibi geutanyoe saba di. Taboh li bak tembok tu, na beda. Berlalu, cepat berlalu. Tapi hal yang paling sempurna apabila hati dihiasi oleh ilmu, yang kedua oleh akhlak. Nyan ilmu dan akhlak nyang neuajari lé Rasulullah. Kaya ilmu, kaya akhlak yang bisa membahagiakan abadi dunia dan akhirat. Lam dunia bahagia, akhirat bahagia. Ureuëng nyang kuat iman, sép iéleumé, gét akhlak, seupahit apapun udeb lam donya nyoe, bisa seunyum dan seugar. Meunyoe hana gét akhlak, adak beusép that fasilitas udeb lam donya nyoe, teutap meudeurita. Hana beutôi. Maka neupeugah lé Rasulullah, ingin udeb nikmat, beugét akhlak. Ingin udeb bahagia, beugét akhlak. Karena Rasulullah neupeugah, "Man sa'a khuluquhu, adzaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, maka mengazab dirinya. Pakon tanyoe udeb susah? Akhlak hana gét. Nyoe kan? Boh nyoe geutanyoe gét akhlak. Meunyoe gét akhlak, makna akhlak adalah kuat keupribadian. Geutanyoe kuat keusabaran, kuat di dalam bersyukur, kuat menghadapi pahit dan beban. Nyan pasti udeb bahagia. Na iéleumé, na akhlak. Bagaimanapun kondisi, pasti bahagia. Ladôm na ureuëng peugah, "Inoe kugét akhlak, tapi peurumoh ku brok akhlak." Bah meudeurita udeb tu. Atau seubalek jih, ureuëng inong gét akhlak, lakoe leupah brok pakai. Kok phém lé. Ka meunan? Gét geutanyoe hana gét geutanyoe. Pakon hana gét? Peurtama, hana saba sagai. Hana peue-peue hana saba ureuëng laén apabila bak geutanyoe sép saba. Berarti ban tanyoe, tanyoe ka saba, igob hana saba, hana peue-peue. Bersabar menghadapi orang yang tidak sabar. Seubrok akai ureuëng hana saba. Tapi meunyoe geutanyoe sép saba menghadapi ureuëng nyang saba, biasa mantong. Hana gét gob, gét geutanyoe. Disakiti lé gob, meunyoe gét akhlak, hana teusakiti lé. Nyoe pakon lé sakét até teuh. Pakon lé droe muka lé boh buet, hana na leupah sakét até ku. Pakon sakét até, ikheun keudroe ku. Ka hana teungoh di meulawa. Nyan peue sabab? Até tanyoe kureueng gét. Meunyoe gét até, meugob peusakét até tanyoe. Urusan nyang bèk tanyoe peusakét até gob. Nyang meugob peubuet salah, nyang bèk droe teuh peubuet salah, hana susah. Pakon na akhlak. Pokoknya dalam segala hal akhlak. Akhlak nyoe ibarat ie, leupie. Seubeuna jih, makhluk nyang paleng kuat nyan keuh nyang leupie-leupie. Peugah peue nyoe meuteurita lé Allah. Allah pun geupeugah bumoe, peugah bumoe lé Allah. Gét gob bumoe goyang. Hana kong. Dudoe untuk peukong bumoe geupeugét gunong batée. Gunong di batée jih ta-eu Arab, gunong di batée mandum keu labang bumoe. Geukheun lé malaikat, "Oh, meuhayeu that batée nyoe. Bumoe nyoe kong ngon jih. Hana soe keuneuk lawan batée." Dudoe neupeugét lé Allah beusoe. Ka neupeugét beusoe. Watée neupeugét beusoe, ék mamöh batée. Geujeuet ta-eu tong freezer keunan inoe. Watée batée nyan mamöh, jipeuhalo-halo, jipeugét keu jalan, soe mamöh? Beusoe kan? Oh, ngon teuga beusoe lôn peujih lom. Ka talon batée. Hana makhluk laén nama jih beusi leubeh kuat. Oke, oh, berarti nyang paleng kreueh, nyang paleng hebat, beusoe. Nyan sang hana soe keuneuk peutalo beusoe. Droe neupeugét keu apui. Kan peugét apui lé Allah. Ié beusoe nyoe bunoe leupah kreueh, aneuk batée mamöh, watée keunong apui jeuet keu ié jih, hana minyak. Apui ka su'uet. Oh man, leupah hayeue apui nyoe. Nyang paleng teuga, batée, talo ngon beusoe, beusoe han ék peutalo lé batée, tapi ék peucayée lé apui. Apui keu nyang su'uet? Su'uet kan? Sudah peuti, malaikat, oh, peuti nyang paleng hebat apui. Sudah ka geupeugah ié. Ié apui nyan, beusoe nyan ék ipeuleumie ié. Ié beusoe nyan pih ék panco batée. Tapi ié apui, ié ka ék peulon apui. Asai keunong ié, meukhab teungoh apui. Hana cara han ék peulon ju. Keunong ié nyang apui nyan ka ék peulon. Rupa jih nyang paleng teuga ié. Geujeuet ureuëng nyang paleng teuga seubeuna jih ureuëng nyang beusifat dingin, bisa mendinginkan suasana. Tapi meunyoe nyang krukhang-krukhong deh, nyang hana teuga. Ié na ceurita jameun. Ceurita peugah meudawa angén, meudawa angén ngon ié, ié raya. Jadi nangkong leuboh iduek cumbak kayée, keudroe iduek. Jadi na angén badée, na ié raya, na angén seupôi-seupôi, angén bacut-bacut. Ikheun lé angén badée, "Hai, ci tadi-tadi, ci peureuet tiga engkong nyan, cuba kayée nyan." Ikheun lé angén badée, "Nyan jeuet buet lôn, sigoe pot sagai nyan meutumpôk u yup." Boh ci. Ibeudôh angén badée jipot. Ié eungkong nyan teuipo angén badée jimumat ngon kong. Makin kong ipo, makin kong imumat. Rara rhot tapi hana jadi rhot. Ureueng ka na hari hai sira. Pukul teugai mumat. Boh ci buka, ka lam buet lôn keu lé ié, nyoe peujeuet peubeume. Beudôh ié dan ié raya. Irôn. Ibu nyan eungkong nyan pih maken teugai, maken teugai mumat. Lheueh keu jih lewat ié mandang lé sai teuh bagée. Budaya keu nyang jak ju bacut. Jak ju bacut, eh. Nyan buet lôn barô lheueh. Meubuka meuhasé buka teuh. Beuh inoe. Ha, buet lôn. Jak ju angén ju bacut ya. Gaya-gaya angén lam punyueng ipo. Ju lam mata. Ha, gaya-gaya lé bak aru nyan. Ibu nyan teungoh ju. Rapu uyu beuh. Nyang ka lheueh keu nyang nyan. Rupa jih, nyang ngon gasa hati, ngon leumbut hati. Itulah akhlak. Maka Rasulullah berhasil neupujoe lé Allah. "Walau kunta fazzan ghalizan lanfaddu min haulik." "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Hai Muhammad, kheun lé Allah, meunyoe gata kasar, keras, sungguh menjauh mereka dari sekelilingmu. Timbang keuneuk dakwah Nabi, asai kalon Nabi jidong di ureueng. Peue nyang peugah hana geudeungoe? Karena terlalu kasar. Tapi Nabi lembut, "Fabima rahmatim minallah linta lahum." Dengan rahmat Allah kamu lembut. Maka ureueng mengikuti Rasulullah. Nah. Boh droeneuh, soe galak keu ureueng kreueh gasa ngon keu ureueng lembut? Soe galak? Gob galak beuleumbot, tanyoe hana galak keudroe meunan kan? Dia cukup galak keu ureueng geuh akai, cukup galak teuh. Keudroe teuh geuh akai hana galak. Keu ureueng geuh akai galak mandum kan? Galak geuh akai kan? Mandum ureueng mandum galak. Seujahat apapun ureueng, keu ureueng geuh akai pasti galak. Nyang tuwoe keu bak geuh akai droe. Meudeh keu bèk meunan cara seumiké. Meunyoe galak keu ureueng laén geuh akai, pakon han droe jeuet tapeugah meunan? Maka akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah yang kekuatan yang luar biasa. Karena ureueng yang berakhlak adalah ureueng yang baik pada dirinya dan menebar kebaikan kepada orang lain. Udeb geuhnyan hanya membuat ureueng laén bahagia. Udeb seunang-seunang gob keudroe. Pat keuseunangan, bak peuseunang-seunang gob. Walaupun hék droe, asai ka geupeuseunang gob, ka seunang udeb. Nyan ureueng gét akhlak. Ureueng laén watèe taberbuat baik, pasti seunang. Geujeuet peugah lam kitab, "Ahsin ilan nas tastaqbid qulubahum." Berbuat baiklah kepada manusia, maka bisa kamu perbudak hatinya. Jeuet keu lamiet. Ureueng jeuet keu lamiet geutanyoe apabila tapeubuet baik. Seumatéh ureueng karena kebaikan. Sentuh hatinya, maka dia akan jadi milikmu. Watèe ka keunong bak até, ka nyang meunan? Ka nyaman bak até, ka paih keunong bak até, nyan segala-galanya laju. Tapi ci nyoe sakét até. Ada ibu tabah hana pajoh, kan? Sakét até keu ureueng peutabah. Meunan cit, meunyoe geutada geutanyoe, meunyoe ka sakét até teuh, pulo ureueng Aceh pula. Meunyoe ka teupèh, nyang leubeh nyang peutabah. Pih meunyoe hana teupèh, ha, neubuet jeuet taraba. Nyang bèk teupèh, teusakiti. Makanya yang diajarkan oleh Rasulullah.